Hi po, pa-edit ako yung may dimple tsaka may brace, nakapalo na po ako. Okay lads, tara edit natin yun. Ops, nakapalo ka na ba? Kung di pa, alams na. Tara game. Sakit-sakit na patah hati, lebih sakit lagi musik mati pas lagi tinggal game. Hi po Dol, pa-edit po sana ako yung naka-brace at may dimple po. Okay lads, tara edit natin yan. Make sure nakapalo ka na. Kung di pa, alams na. Tara game. Sakit-sakit na patah hati, lebih sakit lagi musik mati pas lagi tinggal game. Hello po kuya, sana mapansin mo to. Pwede pa edit katong may brace, nakapalo na po kita kuya. Okay lods, edit natin yan. Oops, nakapalo ka na ba? Kung di pa, alams na. Tara game.